Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Николай Токугава, живу я в Калифорнии, родом я из Якутии. И сегодняшний мой ролик будет на якутском языке. Я заранее извиняюсь, потому что это касается только, как говорится, нас, якутов, и поэтому вот так вот. Мой следующий ролик будет на, значит, русском языке, все последующие. А вот именно этот ролик у меня будет, значит, на якутском. Так что я заранее извиняюсь. Вот. Так что дорооболоруҥ күндү доҕоттор хэп бүгүн буоллаҕына бу дьикти баҕайы сонун кэллэ батта хэп Россияттан онно буоллаҕына дьэ ким билэр мин бэйэм тус санаам диэтэххэ буоллаҕына хайдаара оччотооҕу курдук хайдаар ити хайдаҕыннык буолуохха сөбүй диэбит курдук хэп бэйэм буоллаҕына били иилии көрөбүн диэбит курдук инники хэп Ону буоллаҕына, короче буоллаҕына маннык эбит. Ити эрмээнэ тустарынан хэп. Ото хорохтор эрмээнэ дииллэр, хорохтор еврейдэр дииллэр уотта хэп. Чото хайата кырдьыга эбитэ буолла ким билэр. Хэп. Ону буоллаҕына, короче буоллаҕына маннык эбит. Ити билиҥҥээҥ этэр аан дойдунааҥы балаһыанньа, это Россия балаһыанньата все-таки холор политиканан дьарыктаммат эрээри все-таки уракка истэбин буоллаа. Отта хэп. Балаһыанньа буоллаҕына, били сэрии вот СВО вот онно буоллаҕына били мобилизациянан иһин бир төһөрө били по статистике төһөрө киһи кинилэртэн эмиэ хас эрэрмээн онно эбэтэр чахал еврей буолун вот төһө иһин биир онно СВО тиийэр буолла вот мобилизацияланан хэп олорон хэп ол дьоннор үтүктэрэ вообще суох үһү өлүктэрэ суох өлөн кэлбит дьонноро суох инбэлиит да суох үһү Ону тоҕо диэтэххинэ, тоҕото вот ити хайыллар эбит оказывается. Ити хамнаслалар батта 200 тыһыынча курдук. Онтуттан буоллаҕына бары бырахсаллар эбит ити. Ол ити ол били кэргэннэрэ, ийэлэрэ эҥин диэбит курдук. Ол хамнастан төһөтүн эрэ бырахсаллар эбит. Уонна буоллаҕына ити администрация үлэһиттэрэ биэрэллэр эбит батта. Онно буолан ол таһынан ол администрациялара эмиэ билэр элбэх иригэр. Хэп ити Краснодар индик буолара дин такуйдадахпына. Онно буоллаҕына ол администрация үлэһиттэрэ били ол гуманитарной помощь индин ыыталлар батта, гуманитарка ыыталлар батта СВО-ҕа. Ол курдук ол администрация туохтан бюджеттин иһин тыыраллар былла, тыыраннар ол СВО-ҕа анааннар ол туох эрэ ас таҥас эҥин буолуо таҥас буолуо үксэтэ ону илдьэллэр онно ол таһыгар баллаҕана ол дьахталлартан хомуйбут хаччыларын илдьэ бараллар эбит хэп ононнор СВО тиийэн бараннар хэп бэйэлэрин солдаттарыгар тугу да тиксэрбэттэр эбит барытын комбакка биэрэллэр эбит хэп Онно ол комбакка тиийэн бараннарыттан эрмээн-эрмээн курдук оттон дьааҕынан коньяк иһинилэр уулар Оны диэн ол туохха комбакка биэрэллэр киниэхэ лично батта Онно буоллаҕына ол буоллаҕына били туохтарын хамнас сороҕун ол били дьахталартан хомуйбут ол кэргэннэртэн ийэлэртэн хомуйбут хаччыларын илдьэн биэрэллэр эбит. Холобур, төһөтүн билбэппин батта бу диэндэргэ уурах буолла батта. Уонна кини истибитим батта холобур холобур бэйэм быһа холоон батта бэйэм уоттаан көрбүтүм батта холобур. Холобур, 10 мобилизованнай бар деп атта, эрмээн батта, холобур, хэп. Кинилэр хас биирдиилэри 200 тыһыынча хамнас ылаллар батта. Хэп. Онтуттан маллаана хол дьахталар аҥаар аҥаарын биэрдиннэр батта. Хэп. 100 тыһыынча. 10 дьахтартан баллаан туҥ мөлүйүөн ди. Оны комбакка дьин илиитэ туттаран кэһэллэр эбит. Берикна. Хэп. Аны туран ол комбатың баллаана ол ыйнай отчон ылар эбит, оказывается. Ото эмиэ уракка ото хайа комбат эбитэ буолуо ким билэр. Баар ымыйа да буолуо ким билэр. Ол эрээри холобур комбатыҥ буоллаҕына ыйын аайы мөлүйүөн ылар буоллаҕына пада. Россияҕа биир этэр кыахтаахпын эп тоҕо холобур инник кырдьык дии саныыбын уотта. Той да хана Россия коррупция непобедима. Олох коррупцияны кыайар кыах суох. Коррупция буоллаҕына фундаменте государства өссө ол 300 сыллар атыр ууруллубут. Ол кыаллыбат. Ол иһин буоллаҕына быһа холоон эттэххинэ сөп. Быһа холоон эттэххинэ батырылаллар ол ылар буолуохтаахтар. Холобур уоллаана не батальон уруон эрмээн баар диэбит да. Сөп. Хас биирдэ эрмээнтэн сүүс тыһыынча хадьар буолан холобур. Сөп. Онтуҥ буоллаҕына ыйга мөлүйүөн буолан таххарды. Хата ол дьоннор буоллаҕына инники кирбиигэ этэргэ дылы инники кирбииде буол ити уоттаах эти хабылар хабар тутан бартаххан тон ол дьоннор үс хонон аалалар буолла тоҕо тыллаан буоллар Өлөхтөрүнэ хаччыҥ бэлигир. Хаччы тоҕо хаалаҕым. Ол иһин олор мээннэр олох хаамай олох этэргэ дылы олох хаамай куттал уһуурга туталлар эбит. Олох тыаҕа диэбит курдук. Өссө этэргэ дылы ханна эрэ хаайыҥ аспатахтарына аны өлө аалыктарына ханна эрэ эрэ көтө случайно инньэ баандар онно хаайыҥ ээллэрий буолуо ким билэр те бу диэн этэр кыаҕым суох ол эрээри ол дьоннор олох тыаҕа дьыллар эбит олох этэргэ дылы эстиитин истибэттэр ура Оннук гынаннар ол холобур ити хайдаҕай да ити хайдаҕа эрэ буолуохта холобур хайдаҕа атын халдат диэн эһиги өлүөхтээх батта һэ онтон балан олор мээннэр буоллаҕына холобур эһиги уон да сыл барбыт иһин атын потолокка иһиллии-иһиллиилэр төлөпүөҥҥэ хасыа-хасыа ыһыталлар баҕанна эрэ тыаҕа үөскэ киллэрбэттэр Онно ол полковник эмиэ буоллаҕына ол ити квадроцикл эҥин араас ити УАЗига бразилар эҥин ынырык тигдьэллэр үһү олор мээннэр ынырык айтанар камбака туттаран хайдахтыкан дииллэр үһү. Онно холобур буоллаҕына комбатыҥ бэйэтэ билэр буоллаҕай. Ким инники кирбиигэ үөскэ анньар уоту үөһүгэр анньар кими тыаҕа хаалларар ол кинини бэйэтэ билэр буоллаҕай комбат. Ол иһин холобур ким эрэ харыстыыр, ким эрэ иннигэр быраҕар буоллаҕай. Аны дьиҥинэн баллаҕына все-таки туох буолуохтаах буоллаҕай шанс этэргэ дылы тыыннаах хаалар шанс барыларыгар биир буолуохтаах мин оннук Хайда оннук беригинэн барыта баһарылар что ли? Хайда оннук бугун өйдө дьаабы дии. Биһи уоттарбытыгар холуоруннар ол били этэргэ дылы эһиилии хобуллар хобо ортотугар этэргэ дылы уоттаах эрии үөһүгэр дьыллар. Онолорго ол квадроцикл игин техниканы дьэн биэрдэхтэринэ ол комбаты быдьыһатыылар эбит. Отон быдьыылара быдьаабаттара оттон ким билэр любой любой чааска баар техниканы уонна материальный ценность барытын конечно комбат баһарар буоллай. Когда мое твое индианнара хуха буолу буоллай. Так что бииртинэн эмэ комбат арпакананнар боло ким билэр. Когда онно холобур бииритинэн эмиэ даҕаны ахаларга эмиэ хадары интриги ситуация кудук буолан тахарны отта Биһиги буоллаҕына дьэ биһиги диэн ол нарааҥылар буолла мин холобур һэриини вообще утараҕын хаха ханнык да һириги өлүөхтаах хайда туох туох бу вообще тугун жан диир курдук вот мин такой билэн ол эрээри буоллаҕына ити хаха һириттэн ити гуманитарка эмбэҕэ барарбат ол аата буоллаҕына хахалар элбэх военный частара наиболее оснащенный военный час уон тахар буоллай Онно боеспособный кудук буолан таххарыгар тиийдэ. Оччоон отон этэргэ дылы уоттаах арии үөһүгэр буоллаҕына наиболее боеспособныйдар быраҕаллар буолла. Аһаҕалар быраҕаллар буолла. То ли иһин инник буолар буолла. Өлүүһүтүү элбэх кудук. Хураҕынан мин эмиэ бу диэн этэр кыам ол өлүүһүтүү оннук элбэх видела. Эти хоро хахалар ыыталлар батта эти этэргэ дылы уоттаах эри үөһүгэр тиийдэххинэ аһа хайырыгар дьэр кудуктар үһү барыта аһа хайыйан ону холор комбаттар токуйдаатаххына комбатыҥ баллаҕына кырдьык наиболее боеспособный чааһа хорошо оснащенный чааһа үчүгэй ол холобур рота хаста квадроцикллаах ол хастаҕаны ол противодроннай хаалардаах буоллаҕына тоҕолору иннигэр үөскэ ыытаргар тиийэм Этэргэ дылы ханнык эрэ Тула или Рязань, Казань или ханнык эрэ ол Тверьтэн кэлбит мобилизованныйдар бастаран туран куорат дьоно иккиһинэн балаҕана тугу да гына сатаабаттар, туохтара да суох, гуманитарка кинилэргэ кэлбэт. Сыраан курдук дьоннорун үөс каньяҥ бесполезно буолла. Үөскэ тулуһар киһи киһини аньыахха наада бу. Холор комбат оннук гынара чоккай буолла. Оннук гынан сахалар буоллаҕына үөс көтүбээллэр быалаах оннук ол миэхэ бар вот таҥастар хаптара үчүгэй аан туран бары тыа дьоно олохтоох дьаһахтаахтар булка сылдьар дьон үөрүйэх буолахтара то ли иһин онтун аан туран биир күн көрдөххө быстах буолан таххар эбит курдук ситуация мин токуйбуна Онтон ол кэмҥэ буоллаҕына ити блядь эрмээннэр диэбит курдук отон блядь эрмээннэр диибин батта баар буолла еврейдэр буолуо ким билэр батта тукаларыҥ буоллаҕына ол тоҕо тыа тыахтаахтарый дуо дьоннор потолок иһиллии-иһиллии төлөпүөҥҥэ хаһа-хаһа Онолорго өссө премия бөҕө биэрэллэр иһиҥин араас туох эрэ подбитый танкаларга хаанна иһирии кытта утахчыннара ханна тыаҕа сытар дьоннор. Олорго премия бөҕө бэрдэ. Ол премия хороҕо эмиэ ол комбата көтөптөр тиийэн кэлэр үһү ура. Оттон хурах буолла, оттон хурах. Ол эрээри холор Россияҕа этэргэ коррупция элбэҕинэн сибээстэтэххинэ буолуо буолуо. Кырдьык кырдьыгын этэргэ дылы кырдьык аҥаара быдан улахан буолуо дии саныыбын. Тоойдоххуна биэ коррупция эһидиги тем более баар ким да учуоттаабат учуоттаабат буолла комбат бэйэтэ билэр Оннук гынан ити ити эрмээннэр ити холобур эрмээннэри өйүүрдэри билбэппин буотта үчүгэй эрмээннэри билтиибин тутууга элбэхтик кинилэргэ төллөөбүтүм. Только мин билэр эрмээннэрим еще уоттар ити чалкай уоттар. Ханна да тиийбиттэрин иһин олох дьиэлэр эҥин барыта дворец сүрдээх массыыналара туохтара барыта тарбахтара барыта көмүс биһилэх ханна даҕаны өйүлэн охтон биэрбэттэр итиигэ митиэннэринник Сылдьаллар эбит уотта олох. Оҕото туох дии саныыгытый ону уос айанын дьоно туох дии саныыгытый хайдах ити хөп итинник инник киитирэй уота гинник хайдах дьиэ хоһо эбит дьахталлар оннооҕор киитирэйдэр эбит хамнастан хороо ол бырахса бырахсалар холобур хаалар оннук гыммаппыт дии холобур уотахта биһиэнэ как все вот холобур Туох диэхиныгыт? Чэ ити курдук токкуйдааҥ батта. Хайдах тоҕо иннигий, тоҕо итинник барыта тоҕо вообще инник үлэлиирий батта. Тоҕо хайдах инник тоҕо инник барыта тоҕо манныгый диэбит курдук сахалар тоҕотун тоҕото дииллэр батта. Тоҕото эбитэ буолла. Тэп ити курдук ини кылгастык хурах хурах этэргэ дылы үллэстиэхпин баҕарабын. Онно токуйдуохха наада хайдах тугу эрэ гыныахха наада инник албыннаан төкүннээн дьыллыбат буоллаа Дьэ, еще ватык.